Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mudzipanonso makamaka timakhala tikunena kawiri kuti kumakhala bwino ndi anthu kamba kuti Mulungu adati bisira mawa. Kodi izi tanenapo chifukwa chani? Sotonse pamodzi tikudziwanso kuti Akenny Msonda atachita phokoso kwa zaka komanso kwa nthawi zochuluka tikuona kuti pano adati zi. Kodi Akenny Msonda adati zi pa zifukwa zake ziti? Tisadafotokoze zifukwa zimenezi komanso apa tili ndi audio ina imenenso tikuona kuti Akenny Msonda asadakhale ziye pakatipa adang'alula naso ndi Shadrack Namalomba akamba kuti Akenny zimamveka kuti amaonesa makamaka masaidi tokuti akufuta tabwereranso ku DPP. So makamaka Shadrack Namalomba adachita chong'alula Akenny kuti ayitu kuchipani kunoko musabwere tinakwana mukudziwa so opposition imene kumaning'inira. So tudaona Akenny Msonda adayankha ndithu asadakhale zi. Audio yake ndimene tikufuna ndisewere pamodzi pano ndipo ndimanenanso kuti mukafika mwapeto mumvera komanso kuonera osamewala panga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano ndale sports komanso entertainment zisamakuponyeni. Teteni timvere limodzi audio ya Akenny Msonda uthenga opita kwa Shadrack Namalomba. Kodi adang'alula kapena kuti adang'alulamo zotani? Olemekezeka Honorable Kenneth Chitatata Nkwamba Nandi Katolitoli Msonda, Village Headman Katolitoli. Ndinatusa vyeni yowauza mtundu wa Malawi kuti Malawi muno timalemekeza anthu amene sana chitepo kali konse ndikumatenga ngati mahiro. Masiya anthu amene agwira ntchito yooneka pa ground nkumatenga ngati ndi osokoneza. Makamaka inu amene zinthu maziyambira pa mgongo, maziyambira pakati, simadziwa kumene yachokera nkhani. Chifukwa Malawi muno timakonda dala kusokoneza history. Ndine makuuzani kuti ine ndine founding member wa DPP. Zimene mufune na musafune zili marecords. Ndipo nthokoze kuti anthu ena amene ali moyo akuziziwa sangapereke comment, koma pasi pa mtima akakhala kunyumba kwako ndi ana awo ndi akazi awo akumauzana kuti Msonda atakunena zoona. Ndipo ndikubweresa part 2 yokuti ine ndine founding member wa DPP. Ndipo ndibwereze sikuti zimene zindikunena kuti ndikufuna udindo ku DPP. Ayi. Sikuti zimene zindikunena kuti andikondere ku DPP kwa ndipase kaya board member, kaya ndipase ma business, andilembere ntchito wananga ine. Ayi. Ndikunena kuti mbiri msamaifute, chifukwa Malawi muno mafuta mbiri. Ndinakutchulani ma founding members ena a DPP. Nakuuzani za Paul Maulide, nakuuzani za Samson Nsosa, nakuuzani za Salim Bagas, nakuuzani za Dr. Kenneth Kalengoma. Ndipo nazinena ineyo kutali oyambirira anthu kuti tipange chipani cha DPP ndi late Bingwa Mutharika, mzimu wake upitirire kusa mumtendere. Ndipo ndikubweresa part 2 ndi pemphe ena amene ndikutchuleni mayina amumu munikhululukire, chifukwa anthu ena amakuona ngati ndinu anthu kuti simunapange chilichonse Malawi muno. Ena amakunyozani kumaganiza kuti iniyo mTPP mchapalibe chimene mwachita contribute. Ndiye ndikutchulani da. I hope simundidandaula, koma ndikufuna kuti anthu azidziwa cheni ndi chani. Ena amene maona kuti kaya ali pa signatures za DPP ngati ma trustees, ena maona kuti ali kutsogolera kujijirika, amakana kumusatira Bingu, amakana kukhala ndi Bingu. Koma taona kuti zapya, ataona mafuti soldiers tagwira ntchito, chipani chayamba kuyenda, pamene amabwera kuzajoina. Vuto anthu otero amakhopupuma amakhala kusogolo. Nthawi timayamba zimene zachina na mambo kulibe. Mina swali ku school ku primary.
ena mukuwaona apa amene amalemba ganyu daily kuti azinyoza ineyo kulibe mwinanso ali kusukulira mkaka asakuzasota za mbandale. Pamene timakumana kunyumba kwa maulidi ku Bangwe ndi kumene timakumanirana kunyumba kwa maulidi ku Bangwe. Tikachoka kunyumba kwa maulidi timakakumana ku Bangwe ku office kwa Makwinja. Ndipo anyamata athu amene amatigadira kumatiteteza anali achina Ben Chitenjewo achina Mike Ben Chitenje Bangwe 1 amene muwafunse akuuzani mbiri akuuzani kuti asonda unezo zona. Ina anthu ovuta kwambiri imene kunali ma Young Democrat ovuta koma ife dalimba mtima kumusimikizira Bingu kuti ife tanatuza tibwere kwa inu tigwirana ntchito ndi Bakiri ndesi tingakusiyeni tiyenda nanu. Amene amalimbisa mtima kwambiri anali Kassim Chilumpha, Dr. Kassim Chilumpha. Msonkhano woyamba wa DPP koma uli wa UDF kuti Professor Bingu Mutharika kwasankhidwa waka Goliath Master of Ceremony nali ineyo. Msonkhano umene Master of Ceremony nali ine achina mphepo kulibe ine nayankhula kwa Goliath and ananena Kassim Chilumpha mawu awa: ife inu sitikusiyani bwana Bingu, munthu wanzeru sungama siye kuyenda ntala nkumakenda kuchire waka msewu kuona nde ifeyo o ena akusiyani ife tiyenda nawo achina mphepo kulibe. Anali ku UDF amadanaso ndi Bingu. Ndipo mmene ife timakakumana kuzomba State Lodge nkhani ndakuuzani mu episode 1 achina Mike Chitenje analipo achina Makwinja analipo ndanala nyamata athu amene ife amatiteteza ndamene mafunsa achina Mike Chitenje. Bingu anapanga msonkhano pandilande ndipo adachita kunena Bingu kuti ndikulimba mtima chifukwa cha nyamata anga amene akunditeteza achina Mike Chitenjewa achina Jomo awa achina Stone amene amene akunditeteza kuti ndikulimba mtima kundilande. Master of Ceremony msonkhano nalina Honorable Kenneth Nsonda. So ena msabango ndoona ere kumandoona basi msituma anthu aganyu tukanena amene uchi amene ucha ndi ndani chipani cha division ide kunalibe ife tinachivutikira chipani chi. Ndipo ngati pali munthu ofuna kuti a president a Professor Arthur Peter Mutharika mumthokoze kwambiri ndipo Maulidi zimene mapanga ndi Richard Msoya kuwapasa recognition mumpase so Paul Maulidi. Paul Maulidi analemba constitution ya UDF, analemba nayo constitution ya DPP ya Bingui, analemba nayo constitution ya PP. Kwa muntu janai walidwa kwa matuma nali moyo. Your Excellency ngati pali anthu oti mwayamikire mwathokoze mwapange recognize ndi ndachina Paul Maulidi. Ngati pali anthu oti mwayamikire mwapange recognize ndi ndachina Bangwe 1 achina Stone achina Marunga anyamata amene ajandana na anyamata athu ifeyo omatiteteza kuti DPP ikhazikike. Wela amene akutumbo makhala kusogolo kumatukana akhala ni konko musabwere kuno anali ana sindifuna sokubwera kumene kusindingabwere iwalani kono sindingabwereko. I'm comfortable ku Congress, I'm comfortable ndi chakwera koma msezi bongwe inu kunalibe time nkuti DF kuvuta kwambiri kuli ma Young Democrat ife ndena anyamata eni abangiri ife Bakiri amatikonda zanyo mmene Bakiri amantenga Bingu kuti ayimirire ku UDF ambira ndadana ndi Bingu ife ndameti naima ndi Bakiri ndi Bingu. Bakiri anachita kutuma ife achina Ben Chitenje achina Stone achina Muhammadi ife achina Humphrey Mvula achina Hufumale Makande anachita kutipasa Bingu Bakiri kuti musamsie anthu adana naye koma nyamataini ndikukuuzani uyu mtenge mkhale naye. Nkona Bingu amatikonda chifukwa amatidziwa kumene tachokera. Lero mzilemba ganyu anoti inu munali kusukulu ya mkaka ena nthawi imeneyo munasoma makolo anu chibwezi asanayambe inu musanabadwe
nderero muzikapa tu kumatukana ma founding members ambuya khulukire libwereze siku ndikunena izizi kuti ndikufuna udindo siku ndikufuna kuti akapena APM andiganizire sindi kuti ndikuchoka su congress koma muzisatira history chifukwa mdziko ndinamala buma pomboneza dala history so ndakutoperani naneso ndikuuzani zoona zeni za ndale za muno Malawi ndipo mukapitiriza zoma ntokosa muyalusa anthu ambiri chifukwa anthu ambiri amene Malawi mualemekeza kuti awa ndandale awa athandiza sana chile chose ndendayika pa mbalambanda ndiyayika pa mbalambanda ndi muzidabwa kuti kodi zoona usale chilepo kanthu nanga ulemu usewo kodi zoona usale chilepo kanthu nanga ulemu usewo libwereze. Paul Maulidi is one person who worked so hard kuti chipani cha DPP chikhazikike. Kassim Chilumba is one person who worked so hard kuti chipani chikhazikike. Samson Insosa, Salim Bagas, Honorable Ken Soda, we worked so hard kuti bingu akhazikike nkuyambisa chipani cha DPP. Ndipo mayanka dete ya kuvuta, mayanka demokrata ya kuvuta anyama tatu amene anali kuti teteza ifa anachila Bangwani, achina Stone, achina Green Malunga, achina Makwinjao, amene ndiye anyamata anachifera kwambiri chipani cha DPP kuti paka na DPP yukhazikike. Lero ina nukumapeza kuti kuli chipani cha DPP nkumajerera muzungujerera kwa masizo ndi mzitukana ma founding members. Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitori Msonda village headman Katolitori mukantokosaso ndibwera ndipati fili ziko. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.